Datuak Rimbo. Lai. Sungguah pun Datuak surang sajo nan taimbau. Assalamualaikum di awa kato, waalaikumsalam mangiriangi. Tandolah kito urang baugamo, tandolah kito pangikuik Nabi. Samo badaliah ka kitab wari, samo basujuik ka kitabullah, hadis Quran jadi pogangan. Nak dapek tali nan taguah, tampek bapogang salamonyo. Supayo suluah naknyo tanang, samo dituruik barisan adat, samo diganggam kato bona, salam taunjuak ka nan banyak. Bamulo kato jo bismillah, alhamdulillah, kito ucapkan puji syukur kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi. Nabi Adam, nabi partamo, Siti Hawa, manusia kaduo, Nabi Muhammad, rasul pangunci, dinobatkan Allah dalam sarugo, diturunkan di tanah Makkah. Mangko tobat ampunan pado Allah, maaf dimintak kapado Datuak nan basamo. Kok malinteh ambo di nan rapek, mangirai ambo di nan rami, antah tabaco di nan bana, antah tasabuik di nan bukan. Ujuang rundiang simpulan kato, ambo maraso kayakinan, dek rusuah mato tajelong, dek gamang tangan gumanta, nyampang talembai ata masuak dadak, tolong dek Datuak mamiliakan. Mangko disambahlah sa Allah, sa Muhammad, sa Bagindo Rasulullah, nan bajunjuangan angku-angku tigo jurai, iyolah rajo dari Mokah, balahan Rajo Banoruhun, sapiahan Rajo Pulau Kunjuang, daulatnyo Rajo Alam Minangkabau. Minangkabau bapaga buek, adaik bapaga budi baso, balingka sopan jo santun, balingkuang raso jo pareso. Badabuak ombak mamocah, mamocah lalu ka tapian, lalu manyasak ka pasirek, nangkodo mati tatembak, dibunuah palimo Japun, badia sadatak duo datun. Jo sungguah ambo mamintak, jan maaf baribu ampun, ampun kapado Datuak nan basamo, tabiak kapado urang banyak. Kok basuo sumbang nan jo salah, sasek nan jo gawa, santano kaki salah langkah, ataupun muluik sumbang kato, gawa jo gewai kok basuo. Jo sombah gawa ambo japuik, jan maaf gewai ambo jalang, salam takzim pamani. Ambo nan bukan cadiak pandai, alim bukan ulama, indak pangalaman rintang-rintangan, sakadar dapek dek manyimak. Kok di adaik mangupalang, di sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang, ambo nan usah diutangi, manyambah bana nan alun pandai. Walau saandak-saandainyo, kombang bungo sarato tangkai, tobang buruang sarato sayok, ikan baranang jo radainyo, namun ka Allah mangatokan. Barambuik angin di Malako manuju bukik nan landai, janiah langik bak dibasuah hari nan torang-torang bendang, Sutan Batuah pulang bakudo. Pihak ka badan diri ambo ko, kok galak nyato dek jujai, kok pai karano suruah, tibo buliah di pujuak urang, cilako di badan tubuah, tagak di patuah ka nan tuo, sambah di Datuak ditibokan. Adopun sambah salam ambo pihak di ari nan sahari ko, antah ko ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, ajuang balayia di musimnyo. Dililik puntiang jo ambalau, indak mungkin ka ungkai lai, antah ka ulu ko nan lapuak, sauah tatagak angin tibo. Pihak di kami nan mandatang, niniak mamak, ibu jo bapo nan dari korong kampuang Peetan lah tibo di korong kampuang Datuak. Tinggi tanggo lah kami tingkek, lah taselo bulek, lah tasimpua kotak, lah sudah sidia jo pinang, lah santoso minun jo makan. Tagak dek nasi nan sakapa, raso dapek pariso, buliah sajuak ka jantuang tasisiknyo, tampan tabukak kiro-kiro, bona dek aia nan sagali. Nan bak ibaraik mandi di anak sungai, sajuak lah tubuah jo anggoto, sawajah tantang itu tu. Mukasuik japuik nak mambao pihak ka diri si marapulai, iyo di tapak tangan Datuak. Sangek lahia tasimbunyi, sangek batin kaliatan, nak malakkan diam, nak mampasalinkan tampek dari korong kampuang Datuak adok ka korong kampuang kami. Di lahianyo kini kami manjapuik, di batinnyo, bilang tadi. Jam 9 isuak. Jam 9 isuak Datuak mantakan. Nak saluruih tulang bubungan, nak sabujuah paran malintang, niniak mamak, ibu jo bapo, sarato jo pangiriang. Namun baatunyo lai kini tu, itu nan pintak pinto kami adok ka badan diri Datuak, tinggi gunuang basa harapan, kato lah tibo bakeh Datuak, salam diarok nak kambali. Sampai dek Datuak. Sampai tu. Ndaklah sapanjang kato Datuak itu, iyolah kato sabananyo. Indak ka diulang, kili ka ditikam, jajak ka diulang, kili ka nasipi ditikam, jajak manjaro sajo pangabisan. Apolah buah parundiangan Datuak? Nak manjapuik si marapulai dari korong kampuang iko ka bairo korong kampuang Datuak. Kan baitu bona? Bona tu. Takilek comin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, ilang disembah ikan rayo, basuo pamenan adat, dek cupak si marajo lelo, dek gantang si marajo panuah, undang-undang maisi kondak, dek bona sambah nan datang. Layang malayang sambah datang, timpo batimpo salam tibo, ambo ditimpo dek bicara. Mandanga himbauan Datuak, bakipeh paluah nan di dado, bakajah darah nan ka muko, sobab baa jo baitu. Ka dititi batangkok sipi, ka ditikam jajak ka copoh. Ka dititi batangkok sipi, ka ditikam jajak ka copoh. Tapi samantang pun baitu, aluran kato wajib dijawab, aluran gayuang wajib disambuik. Basuo bak mamang urang juo, bak umpamo urang pai manyumpik, dicari ari nan elok, ditengok kutiko nan baiak, dicaliak kala salatan. Taruih bajalan masuak utan, tibo di rimo nan satumpak, dilengong kiri jo kanan, tampak saikua buruan sadang manyese-nyese sayok, sadang balope-lope paya, disarik sumpitan gadiang sarato damak nan baitu. Disumpiklah buruang ateh dahan, satibo damak di ateh, sadang bagaluik jo bungo nan kambang, sadang dilengah buah nan ranik. Sadang babalun-balun jo awan, malakik buruang nak ka tangan, tawalak kalam si kicau, sipaik mananti malah Datuak. Pakai sipaik nanti tu.